En el Evangelio de hoy Im heutigen Evangelium vemos es el primer día de la fiesta de los panes ácimos. sehen wir, dass das Fest ist, der erste Tag der ungesäuerten Brote, Cuando se inmolaba la víctima pascual. als man dann das Osterlamm immolar Mataba. feierte. No, mataban. Als man Inmolaba. es tötete, als man das Osterlamm tötete. ¿Qué pasaba? Was ist dann geschehen? En esa fiesta se recordaba la liberación del pueblo de Israel de Egipto. An diesem Tag feierte man die Befreiung des Volkes Gott Israels aus Ägypten. Y el Señor había dicho de matar, cada familia de matar un cordero. Und der Herr hat gesprochen, jede Familie soll ein Lamm töten. Y el hombre, el esposo tenía que tomar la sangre del cordero y poner en las puertas. Und der Mann, der musste dann das Blut des Lammes nehmen und an die Türpfosten streichen. Así que cuando el ángel de la muerte pasaba y entraba en las casas para matar los primogénitos, Und damit dann, wenn der Todesengel vorbeiging und in die Häuser eintrat und die Erstgeburten tötete, veía sobre la puerta de las casas de los israelitas la sangre del cordero. und als er denn da, wo er gesehen hat, dass das Blut an dem Pfosten gestrichen war von den Israeliten, Y no entraba y los primogénitos eran salvados. und da trat er dann nicht ein und so waren die Erstgeburten gerettet. Y fue la última plaga en el país de Egipto. Das war die letzte Plage in Ägypten. Después de eso, el faraón dejó el pueblo de Israel irse de la esclavitud de Egipto. Und nach dem allem hat dann der Pharao endlich mal nachgelassen und hat sie ziehen lassen aus Ägypten, Y die el Israeliten. pueblo de Israel, guiado por Moisés, Und das Volk Israel, durch Moses geführt, se encaminó hacia la tierra prometida. machte sich dann auf nach dem verheißenen Land. Y después fue Josué que hizo entrar el pueblo de Israel en la tierra prometida. Und Josua hat dann auch das Volk Israel eintreten lassen Pero- mit ihm in das Land, in das verheißene To- Land. Todos los años se hacía esta fiesta de los panes ácimos. Alle Tage feierte man das Fest dieser ungesäuerten Brote, Donde se inmolaba el cordero pascual. wo man dieses Lamm Gottes aufopferte, Para recordarse lo que el Señor había hecho por los antepasados, librando de la esclavitud de Egipto. damit man immer daran erinnert war, was der Herr getan hatte von den Vorfahren, sie zu erlösen von den Ägyptern. Y en aquel momento Jesús decide de hacer un otro memorial, una otra alianza. Und in jenem Augenblick hat dann Jesus sich entschlossen, eine andere Allianz zu bilden. En el momento donde todo el pueblo de Israel recuerda la liberación de la esclavitud de Egipto, In dem Moment, wo ganz Israel daran erinnert war, dass aus der Sklaverei, dass sie befreit worden waren, Jesús, el Cordero de Dios, entrega su cuerpo y su sangre para librar de la esclavitud del pecado. dann opfert sich Jesus auf, sein Leib und sein Blut hinzugeben, die Menschen zu befreien. Y mientras comían, Jesús tomó el pan, pronunció la bendición, Und während sie aßen, dann nahm Jesus das Brot, sprach das Lob darüber lo partió y lo dio a sus discípulos, diciendo: und hat es geteilt und hat zu seinen Jüngern gesagt: Tomen, esto es mi cuerpo. Nehmet und esset, das ist mein Leib. Después tomó una copa, dio gracias y se la entregó a todos, y todos bebieron de ella. Dann nahm er einen Kelch und mit Wein und sagte: Nehmet und trinket alle daraus. Y Jesús les dijo: Und Jesus sagte ihnen: Esta es mi sangre,
das ist mein Blut, la sangre de la alianza que se derrama por muchos. das Blut des Bundes, das für viele vergossen wird. Esta es la nueva alianza que Jesús nos ofrece. Das ist die neue Allianz, der neue Bund, der uns Jesus schenkt. Él ofreció su cuerpo en la cruz, Hat seinen Leib hingegeben am Kreuz, derramó su sangre en la cruz geopfert und sein Blut hingegeben am Kreuz, para el perdón de los pecados. um die Vergebung der Sünden willen. Pero antes de hacer eso, Él hizo un memorial de esto para que nosotros lo celebramos cada domingo. Aber vorher hat eben diesen Bund gemacht mit dem Essen, damit wir das jeden Sonntag feiern. Tomó el pan, Nahm das Brot, lo pronunció la bendición sprach seinen Segen y lo dio diciendo, tomen, esto es mi cuerpo entregado por ustedes. und brach es und dann sagte nehmet, das ist mein Leib, hingegeben für euch. Hizo el mismo con la sangre. Und das Gleiche tat mit dem Blut. Él realizó en su cuerpo lo que Él hizo con el pan y con el vino. Hat mit seinem Leib das gemacht, was mit Brot und Wein gemacht hatte. Y Él hizo una nueva alianza. Und hat einen neuen Bund geschlossen. La primera alianza lo hemos leído en la primera lectura. Den ersten Bund haben wir in der ersten Lesung gelesen. Fue la alianza de Dios con el pueblo de Israel. Die Allianz, der Bund mit Gott und dem Volk Israel. Dios dio su palabra al pueblo de Israel. Gott hat sein Wort dem Volk Israel Y el gegeben. pueblo de Israel respondió a Dios. Und das Volk Israel hat Gott geantwortet. Estamos decididos a poner en práctica todas las palabras que ha dicho el Señor. Wir haben uns entschlossen dazu, dass wir jedes Wort hören wollen, tun wollen, was der Herr uns sagt. Estamos resueltos a poner en práctica y a obedecer todo que el Señor ha dicho. Wir wollen alles tun, was der Herr gesagt hat, und wir wollen gehorchen. Y después de haber proclamado esto, Und nachdem sie dies gesagt hatten, de haber recibido la palabra de Dios, dass sie das Wort Gottes empfangen haben, entonces Moisés tomó la sangre y roció con ella al pueblo. und dann nahm Moses das Blut und hat das ganze Volk damit besprengt. Como nosotros hacemos con la agua bendita, So wie bei uns die Priester mit dem Weihwasser es machen. dass pero sie lo hizo so con la spritzen. sangre Aber tat es mit dem Blut, para significar la alianza entre Dios y el pueblo, den Bund zu versichern, also fest zu gründen zwischen Gott und den Menschen. y lo hizo diciendo, Und sagte es, esta es la sangre de la alianza que ahora el Señor hace con ustedes. das ist der Bund, die Allianz, die Gott jetzt mit euch gegründet hat. Según lo establecido en estas cláusulas. So wie es auch beschlossen ist. Y el Señor había dicho, ponen en práctica estas palabras mías, Und Gott hat gesagt, praktiziert jetzt auch diese meine Worte. Setzt Así sie in praktisch así que ustedes sean felices damit ihr glücklich seid y viven mucho tiempo en la tierra que yo les voy a dar. und damit ihr viele Jahre, viele Zeit da leben könnt in dem Land, wo ich euch geben werde. Los mandamientos de Dios están por eso. Deshalb sind die Gebote Gottes da. Es una alianza entre Dios y el pueblo, Es ist ein Bund zwischen dem Volk und donde Gott. Dios dice, yo sé lo que es bueno para ti. Und Gott sagt, ich weiß, was für dich gut ist. Yo te doy mis mandamientos Ich gebe dir meine Gebote y si tú los vas a observar, und wenn du sie befolgen wirst, vas a ser feliz, wirst du glücklich sein. vas a vivir mucho tiempo Du wirst lange Zeit leben en la tierra prometida. im verheißenen Land.
Y hay una decisión necesaria de parte del pueblo. Es gibt es gibt eine wichtige Entscheidung vom Volk her, Poner en práctica la palabra de Dios dieses Wort Gottes in die Praxis umzusetzen y obedecer a la palabra de Dios. und ihm auch zu gehorchen. No porque somos obligados. Nicht, weil wir müssen. No es obedecer como en el militar, el comandante dice, corren ahí y corres ahí. Corren allá y corres allá. Es ist nicht wie Militär, dass der Kommandant sagt, jetzt spring dahin und spring dahin. El Señor da su palabra para ayudarte a vivir según el plan de Dios. Der Herr gibt dir sein Wort, damit du danach lebst, genau nach dem Plan Gottes. Pero los israelitas fueron infieles, Aber die Israeliten, die waren eben nicht treu, porque hay un problema en la vida de cada uno de nosotros, weil es gibt ein Problem in jedem unserer Leben, como en la vida de los israelitas. so wie auch bei den Israeliten. No confiamos en Dios Wir vertrauen nicht auf Gott. y pensamos que no vamos a ser felices si hacemos lo que Dios nos dice de hacer. Weil wir denken, ach, wir werden nicht glücklich sein, wenn wir nicht das tun, was Gott will. Tenemos miedo que Dios no nos va a llenar de paz, de gozo. Wir haben Angst, dass Gott uns nicht erfüllt mit Freude und Frieden. Y así que nos rebeldamos contra los mandamientos de Dios Und so sind wir denn auch, rebellieren wir gegen seine Gebote. y decidimos, por esta cosa soy yo que decido. Und wir sagen dann, für dieses Ding, für diese Sache will ich selber entscheiden. Por el trabajo soy yo que decido lo que es bien y lo que es mal. Für die Arbeit, da bin ich es, der entscheidet, was gut und was schlecht Dios, ist. tú no entras en mi trabajo. Gott, also du trittst jetzt nicht in meine Arbeit Soy yo ein. que decido. Das bin ich, der da entscheidet. Porque se tiene que hacer dinero, Weil ich muss Geld machen. la gente está como están. Die Leute sind so, wie sie halt sind. Yo no puedo ser cristiano en el trabajo. Ich kann jetzt nicht Christ sein in der Arbeit. Otros, por mi sexualidad, soy yo que decido cómo hacer. Und andere, in der Sexualität, da mache ich so, entscheide selber, wie ich das machen muss. Dios, esto no es tu lugar, soy yo que decido. Gott, also das ist hier nicht dein Platz, also da entscheide ich. Y los curas no saben nada de sexualidad, así ¿por qué nos dicen no hacer eso, no hacen eso? Und die Priester, die wissen also gar nichts von Sexualität, also warum sagen sie denn, mach das oder mach das? Tonto. Blöd. No son los curas que dicen eso. Es sind nicht die Priester, die das sagen. Es Dios que lo dice en su palabra. Es ist Gott, der in seinem Wort Lee das la palabra de Dios. lese das Wort Gottes. Pero nosotros somos tontos. Aber wir sind blöd. Somos capaces de engañar a nosotros mismos Wir können uns selber betrügen con excusas tontas, tonterías. mit ganz blöden Entschuldigungen. Son los curas que han inventado estas cosas. Es sind nämlich die Priester, die das erfunden Y ellos haben. no conocen nada de la vida. Und die kennen überhaupt nichts vom Leben. ¿No te das cuenta Aber merkst du nicht, cómo tú alcanzas a engañar a ti mismo? dass du dich selber betrügen tust? Pero no es que te engañas a ti mismo, es que el diablo continúa a obrar con la humanidad como él obró con Eva y Adán. Aber eigentlich bist es nicht du, sondern es ist der Teufel, der da wirkt, so wie er bei Adam und Eva auch gewirkt Y hat. pensamos, voy a ser feliz haciendo lo que yo quiero. Und wir denken dann, ah ja, ich werde glücklich sein, so zu tun, wie ich will. Y las familias están destruidas. Die Familien sind zerstört. Y son los niños que sufren. Es sind aber dann die Kinder, die leiden. Pero los niños no tienen ningún derecho. Und die Kinder haben ja keine Rechte. Ahora somos en la sociedad del derecho del que tiene más dinero. Jetzt sind wir nämlich in der Gesellschaft, da wird befohlen, der am meisten Geld hat. Quien tiene dinero tiene todos los derechos. Der viel Geld hat, der hat alle Rechte. Quien es adulto tiene mucho más derechos que los niños. Der Erwachsene hat viel mehr Rechte als das Kind. Destruimos las vidas.
Und so zerstören wir unsere Leben. En nuestro pueblito en Italia In unserem kleinen Dorf in Italien hay una mujer hat es eine Frau, no casada nicht porque no verheiratet. encontró ninguno para casarse Sie hat niemanden gefunden, um zu por heiraten, su carácter, wegen ihrem Charakter. pero decidió, yo quiero un hijo, Und sie hat aber entschieden, ich will ein Kind. se hizo inseminar Sie hat sich also künstlich befruchten lassen. y ahora tiene un bebé. Jetzt hat sie ein Kind. Pobre bebé. Das arme Kind. Esa mujer no pensó al bebé, Diese Frau hat nicht an das Baby gedacht, pensó solamente a sí mismo. nur an sich selbst. Tengo derecho. Ich habe Recht. Es el derecho de lo más fuerte, Das ist das Recht des el Stärkeren, derecho de quien tiene dinero. das Recht, der mehr Geld hat. Y Dios, fuera de mi vida, hago lo que quiero en eso. Und Gott, raus aus meinem Leben, ich mache in dem so, wie ich will. Pero nuestra sociedad es mucho así. Aber unsere Gesellschaft ist sehr so. Y por eso Jesús ha venido en este mundo Und deshalb kam Jesus in diese Welt y ha hecho una nueva alianza und hat einen neuen Bund gemacht con toda la humanidad, mit der ganzen Menschheit. una alianza de amor. Einen Bund der Liebe. Él nos ha dado su palabra Er hat uns sein Wort gegeben, para guiarnos, um uns zu führen, zu lenken, para que nosotros sabemos qué hacer en nuestra vida. damit wir wissen, wie und was wir tun sollen in unserem Y Leben. por eso necesitamos todos entregarnos a la lectura de la palabra de Dios. Deshalb benötigen wir alle, dass wir das Wort Gottes lesen. Si no, nos vamos a dejar engañar por el diablo, así simplemente, Sonst werden wir uns ganz einfach betrügen lassen vom Teufel con excusas completamente tontas. mit ganz blöden Entschuldigungen. Son los curas que han inventado estas cosas. Es sind die Priester, die Pfarrer, die das erfunden haben. ¿Por qué lo digo? Wieso sage ich das? Porque esto era lo que decía cuando tenía 19 años, 20 años. Das sagte ich nämlich, als ich 19 Jahre alt war, Antes de encontrar a Jesús, bevor ich Jesus kennenlernte. la iglesia católica me parecía vieja, que no tenía nada de bueno para mí. Und die Kirche, die katholische, die schien mir alt und die hatte überhaupt gar nichts, was mir gut schien. Y yo sé que hay tanta gente que piensa así. Und ich weiß, dass es ganz viele Menschen gibt, die so denken. Pero yo estaba bajo el engaño del diablo. Aber ich war dass der Teufel mich eben betrogen hat, unter seinem Betrug war. Jesús ha venido para hacer una nueva alianza. Jesus ist gekommen, eine neue Allianz zu bilden. Entró una vez por todas en el santuario, Er kam ein für allemal, er ging hinein in das Heiligtum. no por la sangre de chivos y terneros, Nicht wegen dem Blut der Lämmer, sino por su propia sangre. aber durch sein eigenes Blut. Él salió en la cruz para ofrecerse en sacrificio por mis pecados, por tus pecados. Er stieg auf das Kreuz und gab sich hin für deine und meine Sünden. En la carta a los hebreos que hemos leído, Im Hebräerbrief, den wir gelesen haben, se dice que Él nos ha obtenido una redención eterna. heißt es, dass er für uns eine ewige Erlösung gemacht hat. Él pagó el precio una vez para siempre. Er zahlte den Preis ein für allemal. Y continúa diciendo, Und er sagt weiter, la sangre de Cristo, das Blut Christus, que se ofreció sin mancha a Dios, das sich ohne Makel dem Herrn hingegeben hat, purificará nuestra conciencia
Er wird unsere Gewissen reinigen, para permitirnos tributar culto al Dios vivente. damit wir dem lebendigen Gott Kult, also Ehre erweisen können. Es solamente a través de Jesucristo que tú puedes tener una relación con Dios. Es ist nur durch Jesus Christus, dass du eine Relation, eine Beziehung haben kannst zu Gott. Pero es una relación viva, Aber es ist eine lebendige Beziehung, donde Él te habla, in der zu dir spricht, donde Él te guía. in der dich lenkt, Y se führt. puede tener una experiencia viva de Dios que me acompaña. Du kannst dann eine lebendige Beziehung mit Gott haben, die dich auch begleitet. Yo cuando me hablaron de eso a los 22 años pensaba, esta gente son locas. Als ich 22 Jahre alt war und man mir davon sprach, dachte ich, diese Menschen sind aber verrückt. Yo he ido a misa todos los domingos. Hasta ahora jamás he escuchado a Dios hablarme. Also ich bin jetzt immer alle Sonntage in die Messe gegangen, also niemals habe ich Gott gehört, dass er zu mir spricht. Pero yo veía en estas personas algo de diferente. Aber ich sah in diesen Menschen etwas anderes, etwas Verschiedenes. Y he hecho lo que me han dicho de hacer. Und dann machte ich das, was man mir gesagt hat, ich soll es tun. He empezado a leer el Evangelio todos los días diciendo, Ich begann dann das Evangelium zu lesen alle Tage, indem ich sagte, si tú estás vivo, Señor Jesús, also Jesus, wenn du lebendig bist si tú me escuchas, und wenn du mich hörst, háblame, Señor. dann sprich zu mir, o Herr. Esta es tu palabra, Das ist dein Wort, háblame, sprich zu mir guíame, und lenke mich muéstrame lo que tengo que hacer. und zeige mir, was ich tun soll. Y poco a poco mi vida cambió. Und langsam, langsam begann mein Leben sich zu verändern. Pero yo todos los días leía una hora la palabra de Dios diciendo, Señor, quiero encontrarte. Aber ich las alle Tage 1 Stunde lang in der Bibel und sagte, Herr, ich will dir begegnen. Hasta cuando el 26 de enero de 1991 Jesús se manifestó a mí. Bis am 26. Januar 1991 der Herr zu mir sprach. Yo lo he encontrado. Ich habe ihn gefunden. Y desde aquel momento puedo decir que Jesús vive en mí. Und von jenem Augenblick an kann ich sagen, Jesus lebt in mir. Yo soy consciente que Él vive en mí. Ich bin ganz bewusst, ich weiß, er lebt in mir. Antes Él había sido su morada en mí a través del bautismo, Früh am Anfang war er in mir, wohnte er in mir durch die Taufe. pero yo lo desconocía. Aber ich kannte ihn nicht. Yo no le daba ninguna importancia. Ich gab ihm auch keine Wichtigkeit. Yo no lo estaba escuchando. Ich hörte auch nicht auf ihn. Sí, Él estaba en mi casa, Er war in meinem Haus, pero es como si yo le había dicho, tú puedes estar en el armario. es war dann so, wie ich ihm gesagt hätte, also du kannst jetzt im Schrank sein. Yo vivo en la casa, hago lo que quiero. Ich wohne in meinem Haus, ich mache, was ich will. Sé que tú estás ahí. Ich weiß, du bist dort. Cuando necesito tu ayuda, voy a abrir la puerta y pedirte ayuda. Und wenn ich denn deine Hilfe benötige, dann mache ich die Tür auf und dann kannst du mir helfen. Pero no decirme nada. No me? No decirme nada. No me digas nada, Aha, no me aber- digas qué hacer. Also, aber sag mir nicht, was ich tun soll. Sag mir nichts. Yo soy bastante inteligente para manejar mi vida. Ich bin genug intelligent, mein Leben selber zu führen. Así que Jesús no tenía ninguna influencia en mi vida, So hatte Jesus auch überhaupt keinen Einfluss auf mein Leben. o mejor dicho, poca influencia. Oder wenig Einfluss. Hasta el día que yo le he abierto la puerta Bis zu dem Tag, als ich ihm die Türe y öffnete. yo le he dicho, bien en mi casa, haz lo que quieres, eres tú mi maestro.
bis ich dann sagte, also gut, Herr, komm in mein Haus, mach was du willst, du bist mein Meister. Y ahí he empezado a experimentar esta nueva alianza en Jesús. Und von da an, dann verspürte ich auch diesen neuen Bund mit Jesus. Él ha muerto para redención de los pecados. Ist gestorben zur Vergebung der Sünden. Yo he hecho la experiencia que Él me ha librado del pecado. Ich habe die Erfahrung gemacht, dass er mich gereinigt hat von der Sünde. Ya no soy esclavo del pecado. Ich bin nicht mehr Sklave der Sünde. Soy libre Ich bin frei, porque Jesucristo me ha hecho libre. weil Jesus Christus hat mich frei gemacht. Y he recibido la herencia eterna que ha sido prometida. Und ich habe den ewigen Bund empfangen, den er versprochen hat. Así que este nuevo culto que Jesús nos da Dieser neue Kult, der Jesus uns gibt, es un culto en espíritu y verdad, das ist ein Kult in Wahrheit und im Geist, donde reconozco que Jesús murió por mis pecados en la cruz, in dem ich erkenne, dass Jesus für meine Sünden am Kreuz gestorben ist. así que Él es mi Salvador Er ist mein Ritter y yo lo invito a reinar en mi vida, und ich lade ihn ein, in meinem Leben zu regieren, que Él sea el Señor de mi vida, dass er der Herr ist meines el Lebens, Señor de mis pensamientos, der Herr meiner Gedanken, el Señor de mi sexualidad, der Herr meiner el Sexualität, Señor de mis emociones, von meinen Emotionen, el Señor de mi Gefühlen, trabajo, meiner Arbeit, el Señor de mi tiempo libre, meine Arbeit, also meine Freizeit, el Señor de 24 horas al día. der Herr von 24 Stunden am Tag. Y esto cambia todo. Und das verändert alles. Esta es la alianza que Jesús quiere hacer con nosotros. Das ist der Bund, der Jesus mit uns tun will. Y no como yo hacía antes. Nicht so, wie ich früher tat. Él era el Señor de una hora el domingo Er war der Herr eine Stunde am Sonntag y 2 minutos de oración al día. und 2 Minuten des Gebetes am Tag. Y el señal de la cruz, Und das Kreuzzeichen, que tiene que ser el señal donde inserimos al Padre, a Jesús y al Espíritu Santo en nuestra vida, da wo wir auch zeigen, wo der Herr in uns eintreten will, in unser Leben. pero en mi vida era el señal que separaba Dios de mi vida. Aber in meinem Leben war das ein Zeichen, das Gott trennte von meinem Leben. Yo tenía mi vida, Ich hatte mein Leben, después tenía mi momento de oración, dann hatte ich meinen Moment des y Gebetes, lo que con el cual estaba con Dios, mit dem war ich denn. y la señal de la cruz en nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo, Und das Zeichen im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. era el momento en que yo cambiaba In dem Moment änderte ich mich. de la vida normal, Vom normalen Leben, en nombre del Padre, Hijo y Espíritu Santo, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. ahora estoy con Dios en la oración, Jetzt bin ich mit Gott im Gebet. en nombre del Padre, Hijo y Espíritu Santo. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Ahora soy libre, puedo hacer lo que quiero. Jetzt bin ich frei, jetzt kann ich tun, was ich will. No, esto es lamentablemente lo que viven mucha gente practicantes. Und so leben viele Menschen, die praktizieren. Porque no quieren que Dios entra en muchas partes de su vida. Weil sie wollen nicht, dass Gott eintritt in viele Bereiche ihres Lebens. Y esto es un cristianismo de apariencia, Das ist ein Christentum, das man so nur dergleichen tut. pero no hay ningún fruto. Aber es trägt keine Frucht. Y en este modo yo me estoy cortando de Dios, Und auf diese Weise schneide ich mich von Gott ab, porque corto tantas partes de mi vida de Weil la ich- influencia de Dios. weil ich schneide denn viele Teile meines Lebens ab von Gott. Por eso nuestras iglesias están vacías, Deshalb sind unsere Leben leer, porque falta cristianos
que viven 24 horas al día con el Señor. Weil es fehlen Christen, die 24 Stunden mit Gott leben. No faltan los curas, Es fehlen nicht die Priester. faltan familias cristianas, Es fehlen christliche Familien. faltan personas que están decididos, yo hago lo que el pueblo de Israel ha hecho. Es gibt viele Menschen, die sagen, ich mache das, was das Volk Israel gemacht hat. Estoy resuelto a poner en práctica y a obedecer todo lo que el Señor ha dicho. Ich bin bereit, entschieden, alles das zu tun, was Gott gesagt hat. Esa es la alianza que el Señor quiere con nosotros. Das will der Bund, der Gott mit uns machen will. Jesús no quita esta primera alianza. Jesus nimmt diesen ersten Bund nicht weg. Él da un significado nuevo, Er gibt einen neuen Sinn diesem porque Bund. solamente a través de su muerte y resurrección nosotros somos reconciliados con Dios. Weil nur durch das, was er getan hat, sind wir mit Gott, hat er uns, jetzt kommt das Wort nicht, unido. Wir sind in Friede mit Gott. In Frieden mit Gott, sind wir im Frieden mit Gott, mit ihm verbündet. Y Ja. podemos tener una relación verdadera con Él. Und so können wir wirklich mit ihm vereint Y sein. podemos poner en práctica su palabra. Und dann können wir sein Wort auch in die Praxis Y es lo que umsetzen. nosotros vamos a celebrar. Und dieses feiern wir. El cuerpo de Cristo, Der Leib Christi, cuando como el cuerpo de Cristo, wenn ich ihn esse cuando bebo la sangre de und Cristo, wenn ich sein Blut trinke, yo recibo a Jesucristo en mi vida. dann empfange ich Jesus Christus in meinem Leben. Lo recibo como mi Salvador. Ich empfange ihn als meinen Erlöser und Retter. Pero, ¿cómo puedo recibirlo como Salvador? Aber wie kann ich ihn denn so empfangen? No basta ir, recibir la comunión y comer la comunión. Das genügt nicht, dass ich hingehe und die Kommunion esse und dann wieder gehe. Necesito tener los frutos de eso. Ich benötige die Früchte davon zu Yo recibo a tragen. Jesús como mi Salvador. Ich empfange Jesus als meinen Erlöser und Retter, ¿Pero de qué me salva? aber von was redet er De mich? mis pecados. Von meinen Sünden. Así que necesito arrepentirme realmente de mis pecados, Also muss ich wirklich meine Sünden bereuen renunciar al pecado und der Sünde y widersagen poner mi confianza en lo que Jesús ha hecho en la cruz. und mein Vertrauen auf das zu stellen, was Jesus am Kreuz für mich gemacht Porque hat. si no hago esto y voy a recibir el cuerpo de Cristo, Wenn ich nämlich nicht das mache und dann seinen Leib empfange, San Pablo dice que yo estoy comiendo mi condenación, no mi salvación. dann sagt der heilige Paulus nämlich, ich esse meine Kondenation, Verdammung, meine Porque Verdammung. con statt el gesto de Rettung. recibir la comunión, el gesto significa, Jesús, yo te recibo como mi Salvador, Denn wenn ich nämlich die Kommunion empfange, dann sage ich, Jesus, ich empfange dich als meinen Retter. pero si en mi interior yo rechazo a la voluntad de Dios, Aber wenn ich in meinem Inneren den Willen Gottes, wenn ich den nicht will, wenn ich dem widersage, y yo digo, no, esto soy yo que decido, no es pecado, mi sexualidad hago lo que quiero, en mi trabajo hago lo que quiero, pero yo me como la comunión. wenn ich sage, also in der Arbeit mache ich, was ich will und in der Sexualität auch, aber ich empfange jetzt die Kommunion, Yo no recibo a Jesús como mi Salvador, dann empfange ich Jesus nicht als meinen Retter, porque no reconozco de necesitar salvación. weil ich gar nicht auch dann denke, ich brauche Erlösung. No me arrepiento de mis pecados. Und nichts bereue ich, keine Sünde. Y así que hago un gesto exterior de recibir la comunión, Ich mache ein äußerliches Zeichen, indem ich die Kommunion pero es en empfange, contradicción con lo que vivo en mi interior. aber es ist gegen das, was ich eigentlich innerlich lebe. ¿Me entienden? Versteht ihr?
Y esto es el problema que tenemos en la iglesia. Und das ist das Problem, das wir in der Por Kirche eso las haben. iglesias están vacías. Deshalb sind die Kirchen Porque hay leer, demasiadas personas que han vivido el cristianismo en este modo weil es zu viele Menschen gibt, die auf diese Art das Christentum gelebt haben. y la gente me dice, ir en la iglesia y vivir como esta persona, prefiero no ir en la iglesia. Also in die Kirche zu gehen und sehen, wie dieser Mensch da lebt, also ich gehe lieber nicht in die Un Kirche. cristiano es un testigo de Jesús. Ein Christ ist ein Zeuge von Jesus Christus. Si mi vida no es un reflejo, si mi vida interior no es un reflejo de lo que vivo exteriormente recibiendo la comunión, yendo a la iglesia, Wenn also mein Leben innerlich nicht ein Glanz ist von dem, was ich in der Kirche empfange, estoy dañando a mí mismo. dann schade ich mir Estoy selbst. dañando a la iglesia Ich schade der Kirche y esto es un grande problema. und das ist ein großes Problem. Hoy celebramos la fiesta del Santísimo Cuerpo y Sangre de Cristo. Heute feiern wir das Fest des heiligsten Blutes und Leibes Jesu Christi. Muchos lo han celebrado el jueves. Viele haben das am Donnerstag gefeiert. Yo vivo en Italia se hace el domingo. Ich lebe in Italien und dort macht man das am Sonntag. Por eso he querido hoy celebrarlo con ustedes. Deshalb wollte ich es heute mit euch feiern, También para compartir un poco lo que significa, auch mit euch zu teilen, was es bedeutet. porque no significa hacer una procesión, hacemos estas cosas, pero necesito una adhesión interior a lo que son los signos exteriores. Also das ist nicht nur einfach so eine Prozession zu machen, sondern ich benötige innerlich zu fühlen, was da geschieht. Recibir el cuerpo de Cristo y la sangre de Cristo Den Leib und das Blut Jesu Christi zu empfangen, significa interiormente recibir a Jesús como Señor de toda mi vida. das will heißen, dass ich Jesus als meinen Herrn des Lebens empfangen will. Señor, así que Él con su palabra reina en toda mi vida. So damit er mit seinem Wort in meinem ganzen Leben regieren kann. Y así que mis pensamientos van a cambiar, So verändern dann sich meine Gedanken, mi modo de relacionar va a cambiar. meine Art, wie ich umgehe mit den Cristo va a vivir en mí und Christus wird in mir leben. y son los otros que lo van a ver. Und es sind die anderen, die das dann sehen. Si los otros no ven que Jesucristo vive en mí, Wenn die anderen nicht sehen, dass Jesus Christus in mir lebt, necesito una conversión. dann benötige ich Una conversión. dann benötige ich eine Bekehrung. Ser cristiano es ser diferente de la gente del mundo. Christ zu sein ist anders zu sein, verschieden Porque als die Menschen Cristo in der Welt. toma todo el lugar en mí. Weil Christus nimmt den ganzen Platz in mir ein. Y ahora todo es posible. Und jetzt ist alles möglich. Jesús ha dicho, Jesus hat gesagt, los que creen en mí die an mich glauben, harán las mismas obras que he hecho werden die gleichen Werke tun, die ich getan habe. y harán obras más grandes, Und sie werden noch größere porque Werke yo voy al tun, Padre. weil ich zum Vater gehe. Y esto es nuestro modelo. Und dies ist unser Modell. Esto es lo que me interpeló a los 22 años. Und das habe ich mit 22 Jahren erfahren. Y yo he decidido, Und ich habe mich entschieden, Señor, Herr, yo quiero ser cristiano. Herr, ich will ein Christ sein. Yo quiero que los otros vean que tú vives en mí. Und ich will, dass die anderen sehen können, dass du in mir lebst. Y yo voy a hacer todo Und ich werde alles tun, porque tú seas verdaderamente mi Salvador damit du wirklich mein Erlöser bist y mi Señor. und mein Retter und mein Herr. Así que hoy yo te invito a cerrar tus ojos Heute lade ich dich dazu ein, die Augen zu schließen. y tú solamente tú puedes ver
dónde está Jesús en tu vida. Und nur du kannst sehen, wo Jesus in deinem Leben ist. Si tu vida es una casa, Wenn dein Leben ein Haus ist, ¿dónde reina Jesús? wo Jesus herrscht, ¿En toda la casa? im ganzen Haus, ¿En tu cuarto? in deinem Zimmer, ¿En el comedor? im Esszimmer, ¿En todos los lugares? in allen Teilen der Wohnung? ¿O solamente en un rincón de tu casa donde tú haces oraciones? Oder nur in einer Ecke des Hauses, der Wohnung, wo du beten tust? Y después vas en los otros lugares de tu vida, Und, pero und dann gehst du an die anderen Orte deines Lebens, sin dejar que Jesús reina en estos ámbitos. ohne dass du zulässt, dass Jesus da auch herrscht. Hoy es un día donde el Señor nos invita a la conversión. Heute ist ein Tag, wo Jesus dich einlädt zur Bekehrung. Pero Él nos dice la razón. Aber sagt uns auch warum. Para que tú seas feliz Damit du glücklich bist y tú vivas una vida de comunión conmigo. und du mit ihm ein Leben in Kommunion führen kannst. Y el enemigo te dice, Und der Feind sagt zu tú dir, vas a ser triste si tú sigues a Jesús demasiado. oh, du wirst traurig sein, wenn du Jesus nachfolgst. Él te va a quitar tu libertad. Wird dir deine Tú Freiheit no vas a poder stehlen. hacer esto. Du wirst das nicht mehr tun können. Pero, ¿qué vos quieres escuchar? Aber auf welche Stimme willst du hören? ¿La voz de Dios o la voz del enemigo? Die Stimme Gottes oder die Stimme des Feindes? Ya yo soy mucho más capaz ahora de ver cuándo es el enemigo que habla. Jetzt kann ich schon viel besser unterscheiden, welches ist die Stimme Gottes und welche die des Feindes. Y hoy el Señor Jesús está tocando la puerta de tu corazón. Und heute klopft der Herr an deine Herzenstür. ¿Puedo entrar? Kann ich eintreten? ¿Puedo ser el Señor de toda tu vida? Kann ich der Herr sein deines ganzen Lebens? Es tu decisión. Das ist deine Entscheidung. Cierra tus ojos. Mach deine Augen zu. Señor Jesús, venimos a ti Herr Jesus Christus, wir kommen zu dir, para recibir tu perdón deine Vergebung zu empfangen y tu vida nueva. und dein neues Leben. Señor, yo me arrepiento por haberte dejado afuera de tantas decisiones en mi vida. Herr, es tut mir so leid, dass ich dich aus so vielen Entscheidungen meines Lebens ausgeschlossen habe. Yo te pido perdón por no haberte dejado reinar en todos los ámbitos de mi vida. Ich bitte dich um Verzeihung, dass ich dich nicht habe herrschen lassen in allen meinen Bereichen des Lebens. Hoy me arrepiento. Heute tut es mir so leid. Yo quiero entregarte toda mi vida. Ich will dir mein ganzes Leben geben. Yo quiero consagrarme a leer tu palabra. Ich will mich dazu heiligen, dein Wort zu leben, Todos los días alle Tage, para permitirte de hablarme. damit ich dir erlaube, auf mir zu sprechen. Yo soy tuyo. Ich bin dein. Yo decido de vivir para ti. Ich entschließe mich dazu, für dich zu leben. Sálvame, Señor. Rette mich, Herr. Tú puedes decir, Du kannst sagen, sálvame, Señor. Con fuerza. rette mich, oh Herr. Rete mich, oh Herr. Yo te entrego mi vida. Ich übergebe dir mein Leben. Ich übergebe dir mein Leben. Amen.